O vevi fat un pat pai miei voi, di no cjalâ in muse lis fantatis. Cuâl isal il distin che Diu al à stabilît di adalt, la ereditât che l'Onipotent al à prontade des sôs alteces? No isal forsit la disgracie pal trist e la ruvine par chel che al fâs il mâl? No viodial lui la mê condote e no contial ducj i miei pas? Mi soi forsit compuartât cun falsitât e il gno pît al à corût viers dal imbroi? Che mi pesi pûr su la stadere de justizie e che al ricognossi Diu la mê onestât. Se il gno pas al è lât fûr di strade e il gno cûr al è lât daûr dai miei voi, o une sporchietât si è tacade a lis mês mans, che al mangji un altri ce che jo semeni e che al sedi lisdrissât i miei butui. Se il gno cûr al è stât imbroiât di une femine, o ai spiât te puarte dal gno prossim, la mê femine che masani par un altri, e altris di lôr che a ledin cun jê. In veretât, cheste e je une vergogne, un delit di denunciâ denant dai judiçs. Chest al è un fûc che al glot fint a la distruzion e al varès consumât dut il gno racolt. Se o ves dineât il dirit dal gno sclâf e de mê serve cuant che a cavilavin cun me. Ce varessio di fâ cuant che Diu al jevarà sù di judiç? E ce varessio di rispuindi cuant che mi interpelarà? Chel che mi à fat al grim de mari, no lu aial fat ancje lui? No isal stât simpri lui a dânus dongje tal grim? Aio forsit dineât ai puars ce che o bramavin, e aio lassât indebulî i voi de vedue? Aio forsit mangjât bessôl il gno toc di pan, cence spartîlu insiemi cul vuarfin? Dal moment che Diu mi à tirât sù di zovin come un pari e mi à indreçât fin dal grim di mê mari. Se mai o ai vedût un puar cence monture e un biât cence un vestît, no mi àno forsit benedît i siei fiancs? E no si isal esaltât forsit sclipît cu la mê lane dai miei agnei? Se o ai alçade la man cuintri un vuarfin, savint di vê une spale intal judiç, che si distachi la spale de cope e il gno braç che si crevi dal comedon. Parcè che mi distire la disgracie che Diu mi mande, e no rezarès denant de sô maestât. Aio forsit metude tal aur la mê fiducie e dit al aur pûr: tu sês tu la mê sigurece? Mi soio forsit ingloriât pe bondance de mê robe e pal fat che la mê man e vedi ingrumade la ricjece? Cuant che o vedevi a lusî il soreli e la lune vegnî denant cun maestât, si isal forsit lassât imbroiâ di scuindon il gno cûr, mandant une bussade cu la man te bocje? Ancje chest al è un delit pai judiçs, parcè che o varès rineât Diu che al sta in alt. Aio forsit gjoldût de disgracie dal gno nemì? O soio stât content parcè che lu veve colpît il mâl? No i ai nancje permetût a la mê bocje di pecjâ, augurant la sô muart cun tant di bramazion. No disevie forsit la int a riguart de mê tende: Cui nos isal passût de sô taule? Il forest nol passave la gnot cence un so tet. Jo i ai spalancade la puarte al viandant. Aio forsit platât come Adam i miei pecjâts, tignint scuindon il gno delit dentri di me, par pôre des cjacaris de int, come se la distime de famee mi spaventàs, tant di stâ cidin cence jessi di cjase? Joi, se o ves un che mi scoltàs! Ve chi la mê firme, l'Onipotent che mi rispuindi. Il gno aversari che al scrivi il so belef. Lu puartarès su li mês spalis e lu metarès ator dal cjâf tant che une zoie. I darès cont di dute la mê condote, mi presentarès a lui come se o fos un princip. Se la mê tiere e à berlât cuintri di me, e se i siei agârs a àn vaiût cun jê, se o ai mangjât i siei prodots cence paiâ, fasint da ultin respîr ai contadins, che a cressin i baraçs impedint al forment, e lis urtiis tal puest dal vuardi.